Очиров Алдар, Бадмажапов Дамдин. 92 килограмм. Время больше. Чуть-чуть. Но Булурин подожди, есть. Сколько пропустил, подождал, потом включил. 11:0. Всё, да. Николаев Александр, противник шёл номер 7, Санжиев Айдар, противник шёл номер 9. Хэн бүндэмнай? Бадмажапов Дамдин.